Iya ko dena iyaro tapake, engkamo magampang suratul Fatihah. Tapi illau maneng ise'na Fatihah. Carana, yalai wae niakkatenni, nappa baca suratul Fatihah. Tapi iya ko lettu sebelumna, aga pau? Makkedaki, bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi barakatil Fatihah. Yillauwi mukjizatna Fatihah yillau, pabburana Fatihah yillau, karamahnya Al-Fatihah diminta, kemudian diminta juga mukjizatnya. Nah, iyanatu nakkeda bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Nah, iya. Tapalamo to? Mawatatto gitu ya. Pakkanre ulu bale kapang kota. Magi ana de makanja. Engka tu paddoangeng, Bu, ya ko moto ki ko tengnga benni, mau dia tengnga benni sebelum massempajang subuh. Ko bisa dingi, bahasa tette 4. Tabaca iyaro, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, kasiratu. Nappa ya Mubadi'u ya Khaliq, akkasiratu, supaya dikuatkan daya ingat. Noki lokko musallana bandara, assempajangngi subuh ki pemeng. Nakkeda tenniana subuh, cocok ni. Itolaiwi iyaro nassempajang ko pesawae. Nasaba iyaro ko sempajang ko pesawae, bihurmatil waqti, hanya menghormati waktu. Empai ijama, lettuki matu, yulangi pemeng jamai. Apa itu ko sempajang tellumi? Adaan, qadaan, iadatan. Iya ko adaan wettunna. Iya ko qadaan tania wettunna. Pole bottingnge maccurita ladde, nalupai massempajang loro. Assara mani nalettu bolana, pura dibba tauwe. Na depa nassempajang loro, assempajang loro, nassarani jolo, nappa massempajang loro. Tapi iyaro sempajang loroe, makkedamani qadaan, aja takkeda adaan. Pattaniana wettunna. Nah. Nappa ya paham? Makanya, oh. Aja takkeda adaan, ya ko makkedaki adaan pada waktunya. Ya ko makkedaki qadaan, tania wettunna. Nah. Ya ko de sama bahasa Arab, ya bahasa Ogi ni. Atau bahasa Indonesia, wakkatai massempajang loro ko manyassara ujami Puang, Allahu Akbar. Ko pacidi, adaan, qadaan, ko pacidi, iadatan. Mengulang. Massempajang loro ki ko masigi cadiditta. Tiba-tiba pura ki mabbere selleng, teppa engka tau tama dua memang sempajang loro. Accoki pemeng, apa matanre appalanna ko mabbere jamaki. Tapi aja takkeda adaan, apa pura nuna tajama. Akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil pahala yang lebih besar. Nah. Engka biasa jamai. Degaga kapang. Iya mi kapang engka ko engka tau nasa, itu masalah bane di masih selesai. Iya. Ya. Atau usahakangngi atau engka tau tama, purani mabbere jama, nengka tau tama memang sempajang, nacadiddinna, nakebbiki, makkeda tabe to mabbere jama sibawa, accoki, massidekkaki asenna. Isidekkaiwi, Nabi pernah melakukan. Nah, tapaham ni? Iya, sempajang ni. Kemudian, iyaro atie tapakanjaki atitta. Iya ko meloki salama engka tu tau matu ko suruga, ko sana, ko suri monri, manyameng urusanna, de na marejji. Iya ga? Tau malappa atinna. Iya. Kira-kira kamu ko malappa atinna? Iya, kah? Alhamdulillah. Makkunrai itu biasa, Pak, malappa ladde kasi atinna. Iya. De napannennaka tu ko makkunrai. Sabbara ladde tu ko matinroi. Tapi engka mo tu, Pak, paddoangenna. Iya ko matinroi makkunraie, sapu-sapui sara'na, nibaca surah Al-Kautsar. Iya, bacangi Al-Kautsar. Iya nengka makkunrai pannennakeng iya tu bacang. Surah Al-Kautsar. Tapi matinropi. Iya. Engka to tu pada mui ko engka anakta betta, cia mangkalinga baca, marejji pattuju, iya ko Jumai. Iya ko menre dipakatobba ko mimbara e, Bu, alaki wae, pa idi mitu makkunrai, apakah mulai majjuma lakaitta. Alaki wae, tadongi, bacangi salawa, nappa sahada. Ipale yolo salawa, nappa sahada, nappa suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi kapitu atau katellu. Genna pi katellu, nappaki millau doang. Tapalettu'ni suratul Fatihah, nappa tatutu sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa. Salawa pammulanna, salawa pattutu. Iyaro iwerrungeng iyaro wae ko pura idongi, nappa ipinungeng anakta ko engka cia mangkalinga baca, itu dilembutkan hatinya. Tapi mega tu tau de napahangi, bawai wae natillo ko yolona mimbarae. Padahal itu yang didoakan. Cuma magi tau mata riolo nabawa, iya ko makkatobbani tauwe, ko tudani pakkatobba ko mimbarae, mobil khutbah kedua, nagettenni iya tu wae nadoangi masija. Nah, masa kesempatan cedde. Biasa imang yaleng atau petugas sarae. Makanya tu biasa dojae okkui benrenna mimbarae tudang nasaba engka wae mena dongi. Cuma engka mitu ya doja de usicocok. Kega makkatobbai tauwe nappa majjokka maccanne mangillau sumbangan. Iya. De nessa sempajang jumana tu. Kecuali depa nakkatobba tai najokka, de namarigaga. Tapi iya ko makkatobbani tai nappai makkedde jokka, namo de namette, namassempajangi tai tu ko katobba. Ni aja natajokka. Iyanaro cellengangnge tasuro tassorong, iyatu cellengangnge kamu palabai. Iya ko pegawai sarae mallalang aja. Iya. Iyatu tomatoatta riolo iya ko esso Jumae aga napigau ko ele. Kamu pemingerang. Bawa kaluku tuo, lao masigi e. Nige bawa? Pu Ima sibawa Pak Katte. Engka itu Pu Ima pattolak bala. Nasillakengi di, nasuro Pu Ima setiap hari Jumat pattolak bala. Mabela balae. Iya, iya makkokkoe de nagaga. Iya. Cuma biasa ro pattolak balae kaluku tuo sibawa di 5000. Lasongi melo ipalesse na 5000 de nalesse. Iya, iya. Namo makkokkoe tajamai. Iyanaro riaseng Jumat berkah. Riolo berubai makkokkoe Jumat berkah e. Makkibbuai nasi kotak. Natillau masigi e, engka to taro ku iri bate. Iya, tau kasiasi majjuma berkah, pangoto Fortuner leppang malai. Tegere. Sisele itu, makanya ro Jumat berkah ya, aja na gratis. Tapakkamaja i 5000. De sitongenna nelliwi. Laiyajai untuk makkibua to Jumat berkah. Iyaro matu nawajaengngi, iyanaro itambayangngi paketna setiap minggu bertambah. Iya. Iya jati te tama suruga. Iya. Odi mamolu e makohe. Aja telo bawang mala tellu. Maka aku iya karena kopi kattu he. Katorong ke janggo-janggo na he. Kato dui maega. Iya. Sitongenna engka ko kitta barasa, ko sana kitta risalah ubaca, Pak, Fadilatul Risalatun Nabi. Iya, ko engka di ibacang Maulidul Barzanji, oke, gununa, atau Maulid Lami atau Maulid Diba sempurna, iyaro di purai baca Barzanji sukku, laibawa lao bolae, nipasigaru iyaro di teppui bolae. Iya, ko engka pabbalu-balu, nala iyaro di e, iyanaro natanrai, napasigarui sibawa iyaro di nokkoe lacinna. Makkeda iyatu di e purai ibacang sira Nabi, itu mabbarakka, ipasibawani di e supaya membawa barakah. Makkiro. Makkedani matu memang. Aja lalo talokko, kalau Pak Dewa ngopi ya, Wan. Jadi itu sebenarnya, iyanatu ampai ko mammaulu tomatoatta jolo, memang ada uang itu dia letakkan. Iye, iyanatu napasigarui dina. Sitongenna itu sama itu ko. Maka dete mahallul qiyam, alaki wae, tabukkai pattutu'na, nappa takkatenni, kemudian hajatkan aga hajatta. Kemudian minta barakahnya mahallul qiyam Rasulullah untuk memberikan berkah pada air itu. Sebab maka itu to panrita pahakiki, hadere tu nabitta narekko mahallul qiyam itu. Nurnya yang hadir. Nah, iyanatu ko engka lasatta, tapake ni ero. Iya ko dena iyaro tapake, engkamo magampang suratul Fatihah. Tapi illau maneng ise'na Fatihah. Carana, yalai wae niakkatenni, nappa baca suratul Fatihah. Tapi iya ko lettu sebelumna, aga pau? Makkedaki, bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi barakatil Fatihah. Yillauwi mukjizatna Fatihah yillau, pabburana Fatihah yillau, karamahnya Al-Fatihah diminta, kemudian diminta juga mukjizatnya. Nah, iyanatu nakkeda bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Nah, iya. Tapala moto? Mawatatto segitu ya. Pakkanre ulu bale kapang kota. Magi ana de makanja. Engka tu paddoangeng, Bu. Ya ko moto ki ko tengnga benni. Mau dia tengnga benni sebelum massempajang subuh. Ko bisa dingi, bahasa tette apa? Tabaca iyaro, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, kasiratu. Nappa ya Mubadi'u, ya Khaliq, akasiratu. Supaya dikuatkan daya ingat. Tabaca iyaro. Iya. Ya, ko meki pakanjaki paringeratta, ya tetap pakai. Kemudian diberikan ilmu, dimudahkan menerima ilmu. Tenne di bawah, namo anakta ko engka massikola. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Tapi tapatteru aja takkeda ya Jamil, ya Jamil, ya Jamil. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Kemudian yang kedua, ya Mubadi'u, ya Khaliq, ya Mubadi'u, ya Khaliq. Iya. Engka tu sikkiri, Bu, pada-pada okina, tapi cara bacanya melahirkan manfaat yang berbeda. Misalnya, makkedaki ya Latif, biasa toh? Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Itu untuk kelembutan hati. Ko makkedaki ya Latif. Tapi ya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, lailomoyangi dalleta. Nah, sisala tu. Jadi ya ko makkeda bami itu ko tabaca ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan hati. Tidak lari ke rezeki. Tapi ya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, selain dilembutkan hati, juga rezeki dimudahkan. Tapi 129 kali. Akka 129 ibaca. Iya. Itu. Jadi itu aja dipakai. Iyanatu tapake. Ya ko kada kega waktu dibaca, Ustaz, makanja ko puraki massempajang mangaribi, siba massempajang subuh. Tapi ya ko makunru ladde i dalle, tapattungke siseng. Loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Iya, ko makunru tongangngi. Pangka tonga tu, Pak, nangka na makunru tonga dalle. Siningi jama ya salah. To maddara serrangi, maggalungi nanre balao, lao widdang karogiwi, mattanam sahami kalasiangngi. Iya, iya, metto pajama-jamangngi cia jaji, Pak, de metto na melo. Iya, bukan mau pekko, mau makkalicu aku. Iya, tamai mendaftar mancaji anggota dewan, de nenre cappumi duina. Iya, maka namake ga tau, Pak, maka uduku po. Sisenna tama, de ga todoi. Engka pa maladde, nala dui e nappa de natodoi. Engka toi panre iti, de pa napaja mapesse timunna nalo mattodo na tennaiya natodo. Iya, maka raji, maka raji. Iya, upasang ya, jadi tapake. Ya Jamilu, ya Jamilu. Nah, ero, kemudian ya Mubadi'u, ya Khaliq. itu supaya diberikan ilmu dan dikuatkan daya ingatnya. Iya, ling paddissengan na magampang malomo peringeran, tidak mudah hilang. Kemudian yonna ko dalle makkedaki ya Latifu, sekaligus dilembutkan hati. Jadi ku makkeda bami ya Latif, ya Latif, itu hanya kelembutan. Nah, pada munya tu saya diajarkan itu, termasuk guru Sakumpul mengajarkan itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Pekko batete dibaca iyaro. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Oke. Warzuqni. Pekko batete baca. Warzuqni. Iya ko makkedaki warzuqni, menurut penjelasan atau pandita pahakikie, itu hanya rezeki umum. Tapi iya ko tappa qalqala, warzuqni, nappaki millau doa secara khusus. Aja naleppakangi lillah. Nah, itu kunci. Nah. Jadi, kata pelamu ya, Roto? Iya. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, leppanni, warzuqni, nappaki millau doa. Dalam hati. Nappa tapatteru. Wahdini wa'afini wa'fu anni. Itu. Utamanya kalau sholat sunat itu sholat sunat hajat, kowe makessing ladde. Kong kalakkai tatite masalah salah, kadai mammulai ke kita kedo salah iya. Apa dua tu sifatna lakkai makaleleang, kedo salah sibawa salah kedo. Iya. Namo makkunrai mega to. Maladde pa. Iya. Iya, kong katita makaleleang, dipakai sholat sunnah hajat. Sempajang sunnah hajat ki. Aja tillau doang, okko pi sempajangnge millau doang. Pa iya ko paddoangeng, keduami malaika e malaporo tu Kamisi sibawa Sining. Iya ko selingkuh lakkaitta ko Jumai, millau doanni ko Sattui, nappai nacata, depa nalaporo. Jajang tatajang iterima, depa nalaporo. Aha, icata si. Sinippi matu nappai laporo. Jadi iya ko Jumai naselingkuh, mesa botting ko Aha ina depa nilaporo. Iya. Aja takkeda, "We, magi aji Puang iya millau doang de natarima." De na de nitarima, de mettopa nalaporo i malaikae. Apa iya malaikae de nenre lao mallaporo ko de nadapi wettunna. Iya, kega wettunna? Esso Sining sibawa esso Kamisi. Iya, makanya engka tau millau doang, massempajang subuh millau sepeda, massempajang loro millau motoro, massempajang assara millau oto. Namo malaikae mapeddi ulu to. Nasepekko je tu. Na depa je ulaporo, na telluni millau to liliangnge. Iya. Makanya ko meki millau doang de napake perantara malaika, assempajangngi, okkoki ilaleng sempajang millau nasaba langsungngi sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka maneng sempajanna, sempajang toba, sempajang musafir, sempajang hajat, sempajang istihara. Nengka mo doa taubat, kenapa ada sholat? Supaya langsungngi. Kenapa ada doa musafir? Aga doa musafir, tapalamo? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Tellu paddoangeng buah, de tu naciddi. Bismillahi tawakkaltu, siddi, alallahi, dua, la haula wala quwwata illa billah, tellu. Dipisah ya, aja tapasisambung itu tabaca. Jadi, ko makkedani, "Bismillahi tawakkaltu," tasarahkanni aleta lao ko Puang Allah Ta'ala. Aga melo turusu. Taniakenni, meki lao massinga. Taniakenni, niga meta singa, tapahaderei. Pura iyaro, nappaki makkeda, "Allah, usarahkanni lao ko ridi, Puang." Nappa ko purani tasarahkan, mabbettuangenna sisumpunni paringngerangnge, tabacani, "La haula wala quwata illa billah." Degaga elo ulleku, Puang, elo ulle tamaneng itu, Puang. Nappaki jokka. Iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala murusu. Nah. Aja dibaca bawa pada dakkoro, bismillah tawakkaltu ala Allah, la ilaha illa. Aja gitu. Iya. Itulah kenapa ulama-ulama hakikat itu biasa menjelaskan tata cara penggunaannya. Iya. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Saya itu mendapatkan satu doa yang dulu diajarkan oleh gurutta Kiai Haji Tahir Usman ketika saya sama-sama di Kolaka Utara di Ramadan. Tapi wettunna haulna anre gurutta okko Sulawesi Barat, sempat naccarama gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, yang Menteri Agama sekarang. Makkeda doa sapu jagat, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Jadi iyaro caritana dua tellu tau panrita lo siruntu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Napodangngi makkeda, "Puang, talengnga paddoangeng iya de'e nengka tappagguruangengngi okko tau." Ero ko tau macca millau. Talengnga paddoangeng iya de'e nengka tappagguruangengngi okko tau. Kade guru tau iya, alano potolo siba kertasa. Malani. Kada oki, bacani gurutta, "Rabbana atina fid dunya hasanah." De noki. Ita-itai gurutta baca, lettu'i makkeda gurutta, "Purani moki?" Nasa, "Aja na oki ko iya mero." Na iya naro paddoangeng pammula wapala. Itu ko tau de napahang. Iya. Makkeda gurutta, "Baca gare." Nabacani, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Makkeda gurutta, "Salai." Jadi gurutta salai. Nasa tabaca gare. Makkeda gurutta, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Nasa na iya moji. Gitu kan. Nabaca si kada.